Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Ndifuna ke sithethe malunga noSireno. Ke nitsho nani into engaphakathi esifubeni kuni, nitsho nani into yokubana ke nimva njani. Ningafihli baphulaphuli ke umntu atsho le ndlela ambona ngayo, futhi ke angamgxeki omnye ngendlela ambona ngayo, ngoba ke akunyanzelekanga into yokubana ke simbone ngendlela enye. Mandiqale ndithi ke mna ke uSireno ndayibona phaa kuye kusengathi uyohlulakala kukuqala umdlalo ngathi ubamba kakuhle mewuqale phaa ebhentshini. Number 2, uSireno uzibona esistar phaa kwiKaizer Chiefs, ayikho iplayer ibonayo elingana naye, uzibona ngeyedwa ke osistar phaa kweza players eKaizer Chiefs zonke. Mistake yakhe ke leyo ke yokuqala uSireno. Number 3, akathanda ukubapasela abanye abantwana ibhola, upasa kade sekulate, uyathanda uyireya kakhulu ibhola, angayirelease early, angayikhuphi koyikhupha uSireno ibhola. Yenye ke yezinto ke esithande ukuyiqwalasela ke leyo phaa kuye. Okwesine, uthanda ukukhaba kwanto ekuthiwa ke isebaleni, free kick, penalty, yonke into ufuna ukuyibamba ngokwakhe umfana omdala, and njengoba efuna ukuyenza ngokwakhe laa nto akazenzi kakuhle zonke ezo zinto, uzenza ngendlela erongo. Umzekelo phaa izolo, asikho isidingo sokubana uSireno ufuna ukhaba la penalty, ngoba even umsasazi uyatsho into yokubana uSireno kwipenalty 5 azifumeneyo Kaizer Chiefs ukora 2 kuphela, ezintathu uyaziphosa. Into ethetha ukuthi ke akamhlanga apha ke ekukhabeni ipenalty uSireno. Andiyazi uba yintoni nale imenze phaa izolo waleqa la penalty ngenkani, ngespeed sento, kodwa zikhona izistrikers ezifana ke noKhanya Samayo phaa bezingakwazi uthatha la penalty ke zenza umohluko. Nanku eleqa yena eyothatha ipenalty phaa ngenkani, sogqiba ke uyayiphosa, uyikhaba kancinci, akayivatha noyivata, ukhabe ingathi ukhabela goalkeeper ka-under 13. Akayiva uba mhlambi la bhola beke wakhupha ipower phaa wayivatha, mhlambi ke la goalkeeper ngeyimshile la bhola, ngethe noba uyayibamba yaphuncuka yawungena ngaphakathi. Ukhaba into encinci and uyikhaba ecacisa uba uyisangaphi kugoalkeeper. Noko Sireno mfana omdala ekusingathi ngoku kukhona okuhamba rongo kuwe, kungahambi kakuhle. Imatch nematch othe wayidlala, ingakumbi oyiqalileyo, awubonakali noba wenzani ebaleni, awubonakali noba uya phambili, awubonakali noba uye emva, usuka apho usuke nje ureya ibhola ngaphinde upasele kwamntu. Ngamaphutha ke lawo ke thina ke esiwaqwalaselayo. Ewe, uyadlala kakuhle xa uqale imatch uyisuse ebhentshini mfana omdala, futhi ke ndiyabona uba xa usebhentshini uyakwazi uyibukela kakuhle imatch, ubone amakroba, ubone yonke into. Xa uthi ungena kwakho uyongena utshintshe umdlalo, futhi ke kubonakala into yokuba ungenile. Kodwa leyo kuyiqala, hayi mfana omdala, ingathi yakohlula, ingathi yakubhidisa. Ndifuna ke nani ke baphulaphuli ke nitshone nindlela enimqwalasela ngayo uGustin Sireno, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.